With this one, you're just essentially this is a bit of like a wordy questions for what it's actually asking for. It's asking you to do this operation on this point, and then after that, do this operation. Now, what is this star operation? This star says to translate a point to a new point which is symmetric to the original one, with the x-axis as the axis of symmetry. So I hope you guys all know, right? Symmetric means that สมมาตร axis of symmetry ก็คือการสมมาตร So we're thinking we have our graph here, our x-axis, the horizontal axis, แนวนอนอันเนี้ยแกน x is our การสมมาตร We want to take any point, and then the star operation is going to take it to a point which is สมมาตร symmetric to this point with respect to this axis as an axis of symmetry. So it essentially just kind of goes down around to like here. So that's essentially what the star operation is doing. Sends that a point and then to another point which is symmetric to it on the with respect to the x-axis, with the x-axis as our axis of symmetry. Okay, so what is that going to do with the 0.14? If we have the 0.14, you can think like almost like here, maybe that's 1,4. 0.1 here, 4 here. It's gonna get, okay, that's not the greatest drawing, but like it's gonna get reflected down to this point, right? Essentially, if you're thinking like reflect across the x-axis, you're thinking you're going from 4 down to -4. So essentially, when they say this, it's essentially a reflection across the x-axis. So if you start with a 0.14, which is not well drawn here, wait, let me draw it here. If I have a 0.14, right, and I reflect it as a ton across the x-axis, it should go down to 1 -4 instead. The x coordinate stays the same, and the y coordinate flips over 4 to -4. So we're thinking, okay, from 1,4, we go to 1 -4. All right, and then from that, let's see what happens next. Then we want to use this operation. This operation says, okay, translate 3 units to the right, 2 units up. So essentially we're going to, okay, 1 -4, 3 units to the right, that's going to move us to this point, right, which is 4 -4. And then we're going up 2 units. So it's going to go up to 4 -2. So we end up at the point 4 -2. So as someone rightly said, must be choice 4. Okay, so like, right, so we're thinking, okay, if we get congruent triangles, then that would be good for us. But just because these two sides are equal, AB and AC, doesn't mean that this triangle must be equal to this triangle. Not quite yet. It doesn't mean they're congruent yet. It doesn't mean that they are เท่ากันทุกประการ yet, right? เท่ากันทุกประการ yet. So what we have to do something further. We have to go like, okay, whatever that angle is, right? That angle plus this angle must be equal to 90. มุมนี้บวกมุมนี้ได้ 90. Why? Because this angle plus the 90 degrees angle here plus this angle is 180, which means that these two alone must be equal to 90. คืออันตรงตัวนี้มุมฉากใช่ป่ะแล้ว3มุมนี้บวกกันได้180เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดมุมฉากออกที่มัน90อีก2มุมต้องบวกกันได้90ใช่ป่ะ So whatever this is, if this is theta, this would be like 90 minus theta because they must add up to 180. Well, if that's 90 minus theta and that's theta, and that's 90 degrees, อันนี้ก็มุมฉากใช่ป่ะ This must be theta, right? Because this plus this must be 90. And if that's same thing, if that's theta, that's 90. That's 90 minus theta. And now we have that thing where we have like 2 triangle. This side is equal to this side, and you have all 3 of, and you have this angle equal to this angle, and this angle equal to this angle. I think you call it what I thought now. Is that what you call it? I'm not quite sure. I think it is move. You have one side which is the same, and the 2 angles next to that side, they're also equal.
ก็คือมันมีด้าน2ด้านเท่ากันใช่ไหมแล้วก็มันมีมุมที่ประกอบด้านอ่ะเท่ากันด้วย if I have this kind of situation where that angle is equal to that angle equal and then that is equal to that then this bottom side is equal this side is equal to this side then we say that the two triangles must be congruent right เท่ากันทุกประการ and it's exactly what we have here มุมด้านมุมI think we call it มุมด้านมุม I don't know in English we would say A and A I guess angle side angle one angle here is equal this side is also equal and this angle is equal right so from that we get that these two triangles are congruent เท่ากันทุกประการ and now we can go okay as you said this is 5 so this must be 5 because they're the same triangle they're identical เท่ากันทุกประการ congruent that's 12 so that's 12 so now we have DE which is DA plus AE must be 17 because that's 5 that's 12 together you get 17 it's isosceles right which means if I take this side to be I don't know A this must also be A okay and now we're thinking this is a square so that's equal to that equal to that equal to that right angle right if that's right angle and that's isosceles ก็คือมุมฉากแล้วก็หน้าจั่วใช่ป่ะ this must be 45 if that's 45 that's 45 and remember that that's 90 right so that's also 90 here you can even guess but like I'm going through it like really like explaining every step if that's 90 that's 45 that's 45ก็คือเข้าใจว่าดูรูปแบบเห็นได้ชัดนะแต่ว่าแบบถ้าเราอยากจะอธิบายจริงๆว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องค่อยๆไปด้วย45 45 90 here เป็น okay not even a 90 45 45 แสดงว่ามันหน้าจั่ว it's isosceles so that's also equal to that this bit is equal to this bit and so this bit must also be equal to this bit. Same thing here that's 45 here same story because that's 90 that must so that must also be equal to this side so if this side is A just the side of our square alone would be A over 2 so if we think like area of ABC right area ABC is half base times height if you take like this to be this is your so if you take AB to your base AC is your height คือมันมองกับกันหน่อยแต่ให้ AB เป็นฐานอ่ะก็ได้ AC เป็นส่วนสูงใช่ไหม so area of ABC is half 1/2คูณฐาน AB which is A คูณส่วนสูง AC which is also A meanwhile the area of our square P is what this is a square สี่เหลี่ยมจัตุรัส side length A over 2 so area must be A over 2 times A over 2 so essentially this gives you A squared over 2 right this is A squared over 4 so we have P to be A squared over 4 which if you check with our other method works as well because we get that P the area of P is exactly half of the area of ABC which is what we wanted which is what we did with our like drawing method here okay now with Q is much harder to do actually okay do we have time probably with Q we have to think same story right this is 45 that's 90 and that's 90 so that's parallel is everyone okay with that ด้านขนาน90แล้วมัน90ตัวเนี้ย so 2เส้นนี้ไม่ต้องขนาน so that's 45 because they're parallel they're ขนาน that's also 45 if that's 45 same story that must also be 45 obviously that's 90 that's the 45 which gives us the 45 here okay 45 45 45 45 here right that's also 45 right it's all 45 they add up to 180 right that's 90 45 that's 45 we have 45 and we have 45 so we have isosceles so if I let like the side length of this thing to be like say small q this bit is z right if that is z this bit is equal to this bit right?
that's equal to that. So that's also z, and that's also z. Also, this bit up here is z because it's also a length. This is also a side of our square, right? So that's z. So now we essentially have two shapes. We have this small triangle here, and we have the big triangle down here. The small triangle looks like this, right? With length is z. Our big triangle is like that with length 3z. Can everyone see why it's 3z? z ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ z ตรงนี้ z ตรงนี้ so ไอ้สามเหลี่ยม ABC ใหญ่อะความยาวด้านตัวนี้มัน 3z ไอ้ของข้างบนอะมันเป็นแค่ด้านของสี่เหลี่ยม so that's z, that's 3z or z and 3z. Now because they're parallel, we have this kind of สามเหลี่ยมคล้าย situation. มันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายใช่ไหม similar triangles. So if that is z and that is 3z, you're thinking like ถ้าจะเอารูปเนี้ยมาเป็นรูปเนี้ยมันเหมือนเป็นการขยาย3เท่าอะลองคิดว่าแบบเราเอารูปเล็กใช่ป่ะแล้วเราลองแบบขยายฟิกจุด A เอาไว้อะให้จุด A อยู่กับทำแบบนี้ให้จุด A อยู่กับพี่อะแล้วตรงเนี้ยเราขยายเราฟิกจุด A ใช่ป่ะแล้วเรามีสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยลองไปทำดูก็ได้แล้วมันจะขยายออกมาพอดีออกมาเป็นนี้ถามว่าขยายด้วยอัตราส่วนอะไรก็ด้านตัวนี้มันไป z ไป 3z ใช่ป่ะก็แสดงว่ามันขยาย3เท่าz ขึ้นมา 3z มันก็ต้องได้ว่าจะขยายมาส่วนเนี้ยก็ต้องออกมา3ส่วนเหมือนกันAC มันก็จะเป็น3เท่าของเส้นเหล็กตัวนี้แล้ว A จะเป็น3เท่าของส่วน This bit here, right? This triangle here has base z and height z 1/2 คูณฐานคูณ0ก็ได้ half z squared. Same thing here. That's also half z squared, right? z กำลัง2/2อันนี้ก็ z กำลัง2/2 Okay. This square, the cubit that we want is z กำลัง2 because length is z ด้าน z สี่เหลี่ยมก็ต้องเป็นพื้นที่ z กำลัง2 Okay. And now we have this bit left to do. Okay, we don't really have to work this out, right? Say if this bit is some area, right? Some area question mark. The area of the big thing ABC would be what? คือเราคิดเป็นสัดส่วนว่าแบบจากสามเหลี่ยมเล็กอะขยายมาสามเหลี่ยม ABC ใหญ่อะมันยืดด้านทุกด้าน3เท่าใช่ป่ะ so พื้นที่มันจะเพิ่มเป็น3กำลัง2มันจะเพิ่มเป็น9เท่าอันนี้ทุกคนพอทันป่ะคือด้านทุกด้านอะมันขยาย3เท่าใช่ป่ะจากแซดมันมา3แซดอะจากด้านนึงมันออกมาเป็นด้านที่ยาวขึ้นจากยาวกว่าด้านยาวเทียบกับด้านเก่าอะเป็น3เท่าอะเพราะฉะนั้นพื้นที่อ่ะมันก็จะถูกคูณ3 2รอบมันออกมาเป็น9เท่าเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าสามเหลี่ยม ABC ใหญ่อ่ะพื้นที่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มัน9เท่าของสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ถ้ามันเป็น9เท่าของสามเหลี่ยมเล็กนี้แสดงว่ามันเป็นเท่าไหร่มันก็ต้องเป็น8เท่าของที่เหลือของสี่เหลี่ยมตัวนี้ที่เหลือป่ะสามเหลี่ยมนี้อ่ะถ้าเทียบกับ ABC สามเหลี่ยมเนี้ยมันเป็น1/9ของสามเหลี่ยมเนี้ยเนี่ยมันคือ1/9 ABC ใช่ป่ะแสดงว่าที่เหลือตรงนี้ทั้งหมดอ่ะมันคือ8/9ของ ABC เพราะว่ามันต้องบวกกันใน ABC ใช่ป่ะลองมาคิดดูกัน If this is 8/9 of ABC we then have that half ตรงนี้คือ1/2 z กำลัง2ใช่ป่ะ half z square plus z square which is our q plus half z square again gives you 8/9 ABC and so we have this situation where we have half z squared plus z square plus half z square giving you 8/9 of ABC อย่างข้างบนตรงนี้นะตรงนี้สามเหลี่ยมนี้บวกสามเหลี่ยมนี้บวกสามเหลี่ยมนี้ได้8/9ของ ABC เพราะฉะนั้น1/2บวก1/2ตัวนี้ก็1/2เราก็รวมกันตัวนี้ได้อะไรได้2 z กำลัง2 z กำลัง2เท่ากับ8/9เราก็จะได้ว่าz กำลัง2ของเราอ่ะ which is the area of the square right z กำลัง2คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมที่เราต้องการแหละพื้นที่ z กำลัง2อ่ะก็คือ q ใช่ป่ะก็ย้าย2กลับไปหารมันได้4/9แล้วทีนี้ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยเราได้ว่า q เนี่ยเป็น4/9ของ ABC ใช่ป่ะพื้นที่แล้ว p อ่ะเป็น1/2ของ ABC ทำแล้วมันก็จะไม่เหมือนกับที่เราทำตัวนี้เป๊ะเลยตรงนี้เราได้ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น1/2ใช่ป่ะแล้วเนี่ยเป็น4/9แล้วเราก็เทียบสัดส่วนเหมือนเดิม